Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz fren ve frenden gelen garip ses. Ve bu ses arkadaşlar genelde aşırı trafikte fren yaptığınız zaman veya durmaya yakın veya ışıklarda durmaya yakın arabanızdan bir metal sesi gibi ön disklerden bir ses gelir. Ve birçok arabadan da gelir yani. Sağınızdan, solunuzdan birçok arabadan da bu sesin geldiğini görürsünüz, duyarsınız. Çok rahatsız edici bir sestir. Bu ses arkadaşlar gidip frenciye sorduğunuz zaman frenci işte balatanın sert olduğunu, yan sanayi olduğunu, işte balatanın alıştığını, bir müddet sonra geçeceğini veya arasına toz toprak girdiğini, bundan sebep o sesin yaptığını gibi bilgiler verir. Ve siz devamlı balata değiştirirsiniz. Balata değiştirdiğiniz zaman ses geçer ama geçici olarak geçer. Bir müddet sonra yine yapmaya başlar. Şimdi ben bu sesten çok balata değiştim. Yani 6 yılda belki 30 defa balata değişmişimdir. En son baktım olmuyor. Devamlı 2 ayda 3 ayda bir o sesten sebep ben balata değişiyorum. Ve daha devamlı tamirciye para veriyorum. En son dedim ki bari ben öğreneyim nasıl söküldüğünü, nasıl yapıldığını. En azından para cebimizde kalsın. Tabii ilk başta biraz çekindim. Yani neticede ön fren hani yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Zor mudur, kolay mıdır? En son artık ne olacaksa olsun dedim. Yani 15 yaşında tamirci çırağı değiştiriyor. Yani biz de neticede sanatkarız. Yani elimiz ayağımız anahtar tutar. Yani o çocuk değiştiriyorsa biz niye değiştiremeyelim diye düşündüm. Gözümü kararttım, söktüm ve kendim değişmeye başladım. Tabii bir müddet sonra bir gün yine balata almak icap etti. Yine o sesten sebep. Parçacıdan balata aldığımda parçacı bana kablolu bir balata verdi. Ben anladım ABS'li olduğunu. Söyledim benim araba ABS'li değil dedim. O da fark etmez dedi. Aynı dedi. Yani kabloyu kesersin kullanırsın dedi. İyi dedim. Yalnız kutunun içinde bir de şu şekil bir aparatlar vardı arkadaşlar. 8 tane, 2 tane de cıvata var arkadaşlar. Şu şekil. Ve ben balatamı söktüğümde bunun balatanın yatağı olduğunun farkına vardım arkadaşlar. Sonra eskilerini söktüm attım, bunları taktım. Tabii ilk başta fark edemedim. Bunlar 8 tane, 4 sağ, 4 sol farklı. Ben yanlış takmışım. Hatta takarken biraz uğraştım. 2 tanesiydi galiba. 2 tanesini yanlış takmışım. Sağınkini sola, solunkini sağa. Daha sonra arabamdan kullanırken çok aşırı bu sefer o sesin geldiğini gördüm. Sonra tekrar geldim söktüm. Baktım bu parça bizim diske sürtüyor. Ve diski de çizmiş. Sonra o parçayı söktüm. Burada taşladım. Taktım yerine. Bir müddet öyle devam ettim. Sonra yine oldu. Bu defa yine aldım. Komple taşladım. Taşlarken de baktım ters olduğunun farkına vardım. Çünkü taşladıklarım hep aynıydı. Hem sağda hem solda. Tabii taş diye ben bayağı bir bitirdim. Yani artık neredeyse hiç değmeyecek kadar oldu. Bu parçanın bir de şeyi arkadaşlar, normalde günümüzdeki arabalarda balatanın bittiğine dair sensör var. Bizimkilerde sensör yok. Bunu normal taktığınız zaman eğer ki balatanızdan da öyle bir ses geldiği zaman sizin balatanızın değişim zamanı geldiğini anlayabilirsiniz. Tabii bu düzgün takılırsa bu her balata değişimine takılması lazım. Ama ben 30 tane dediğim gibi balata aldım. Hiçbirinin içinde çıkmadı. Bir tanesinde çıktı. Ve onda da ben bu sesin sebebini buldum. Ve artık balata değişmiyorum. Şimdi halen üzerinde o eskiler var. Ben gittim parçacıdan bunu istedim. O da bunun satılmadığını, kutuda olduğunu, kutuyla beraber verildiğini söyledi. Ben de bunu elime aldım. Şimdiye kadar bana 30 tane sattın. Hiçbirinde yoktu. Buna da el koyuyorum dedim. O da canı sağ olsun dedi. Verdi. Para vermeden aldım. Şimdi o eskileri değişeceğim. Nasıl değiştiğini size göstereceğim. Aynı zamanda hani fren balatanızı, ön fren balatanızı nasıl değiştiğinizi göreceksiniz. Aslında çok basit bir tane cıvata.
Şimdi isterseniz geçelim. Ben tekeri söktüm. Hazırladım. Direksiyonu sağa çevirdim. Şurada arkadaşlar görmüş olduğunuz bir tane, altta bir tane de üstte, 2 tane cıvatamız var. Alttakini arkadaşlar söküyoruz. Söktükten sonra bunu çekiyoruz öne doğru. Bu yaylıdır arkadaşlar. Bu sabit değildir. Sabit olmamasının sebebi bu bulunan diskin etrafı ve amortisörlerle beraber oynaktır. Eğer sert olursa bu kırılır veya balatanıza zarar verir. Onun için bir esneklik yapılmış. Bu şekil oynuyor. Bunu kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Balatamız şurada. Bunu şuradan yandan çektiğiniz zaman balata çıkıyor. Şuradan da çektiğiniz zaman çıkıyor. Bunları ters takma şansınız yok. Çıkardıktan sonra dediğim gibi bizim parça şurada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bunu çok taşladım. Ucunu iyice buraya kadar getirdim. Şimdi bunu sökeceğim. Evet. Böyle bir parça arkadaşlar. Altta ve üstte olmak üzere. Dört tane. Bunu her balata değişiminde yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Değiştirmeniz gerekiyor. Balata alırken de kutusuna bakın. Bu aparatlar yoksa almayın. Aparatlı olanı alın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunun ayarını yaparken bunu taktığımız zaman bunda bir boşluk var. Eğer ki bu ileri gittiğinde gördüğünüz gibi o sesi duyuyorsunuz. Tabi burada balata takılı olduğunda daha sert oluyor. Ve dönme esnasında falan fren yaptığınızda bu ses daha böyle tiz, daha kulak tırmalayıcı bir hale geliyor. Bunu ileride tutmamız lazım. Bu şekil dayanmaması lazım. Bunun için de şurada tırnaklar var arkadaşlar. Bu tırnaklar öne doğru, özellikle bu tarafı öne doğru iteceğiz. Şurayı da iteceğiz. Ve buradaki bu boşluğu kapatacağız. Kapattığımız zaman bu sabit olacak. İleri geri oynamayacak. Oynamadığı zaman da sıkıntımız çözülecek. Bunu şuradan ben biraz yatırayım. Evet. Evet. Sonra şunu da yatıracağız. Arkadaşlar, sökmüş olduğumuz fren balatamızı düz bir zeminde bizim paranın üzerinde paralıyoruz. Toz, pislik falan varsa onları da almış oluyoruz. Evet arkadaşlar, balatamızı takarken zaten ters takamazsınız arkadaşlar bunu. Önce alta yatağa geçiriyoruz. Sonra üste. Evet. Evet arkadaşlar, şuradaki boşluğu görüyor musunuz? Diskten. Bu şekilde boşluk olacak arkadaşlar. Altta da. Şurada. Değmeyecek. Değdiği an o meşhur ses çıkar arkadaşlar. Sonra kapağını, kaliberi tekrar yerine getiriyoruz. Sonra cıvatamızı tabii yerine tutturacağız. Evet.
İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Öyle görüldüğü gibi çok zor bir işlem değil. Ama ustalık gerektiren şu parçaları yapmak. Ben daha önce test taktım demiştim ve taşlıya taşlıya bakın ne hale geldi. Ve bu şekilde değmiyordu artık. Zoraki. Yani değecek bir şey kalmamıştı. Yani diğeri ne kadar uzun, ne kadar kısa. İşte ustalık bu arkadaşlar. Bunu buraya sabitleyebilmek. Yani bir frenci hak ediyorsa parayı bunu ayarlaması. Yoksa şunu değişmekte bir şey yok. 5 dakikalık iş. Ve işte balata spreyiyle de sağını solunu temizlediğimiz zaman arkadaşlar artık kazasız belasız aracımızı kullanabiliriz. Kanalımıza beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.